Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациа-аналитикатә дырраҭара «Амчыбжь ахҭысқәа». Сара уи амҩаԥгаҩ Фатима Џьапуаԥҳа. Абзиара шәымаз. Акыр иаԥсоу ҳахәаԥшцәа, ишыҟаҳҵалац еиԥш, ҳдырраҭара аҳәаақәа ирҭагӡаны ҳрыхцәажәоит ҳтәылаҿы имҩаԥысыз акрызҵазкуа ахҭысқәа. Урҭ рахьтә иалаҳкааз азҿлымҳара змаз атема алацәажәаразы ҳаизыԥшуп ҳастудиахь иааԥхьо асас. Уажәазы ишәыдаагалоит Ирина Арышԥҳа ҳдырраҭара иазлырхиаз амчыбжь ахҭыс хадақәа рыхҳәаа. Аекономика аминистр Адгәыр Арӡынба ииуль 17 рзы имҩаԥигаз абрифинг аҿы ажурналистцәа ирзеиҭеиҳәеит Москва усутә визитла иҟазаара алҵшәақәа. Аминистр ихадоу акы акәны иԥхьаӡоит Аԥсны аекономика аҿиаразы ҳтәыла ацхыраара азҭо аконсалтингтә хеилак ахаҭарнакцәеи иареи реиԥылара. Уи иалахәын иара убас абизнесуааи аԥсуа диаспора ахаҭарнакцәеи. Адгәыр Арӡынба иҳәеит, ҳтәыла аекономика аҿиаразы зегь реиҳа хшыҩзышьҭра зҭатәу хырхарҭақәаны ишыҟоу атуризми, ақыҭанхамҩеи, аԥсыӡ ааглыхреи. Аиԥылараҿы иазааҭгылан урҭ ирыдҳәалаз азҵаарақәа. Иара уи адагьы Москва имҩаԥысуаз аиԥылараҿы иалацәажәан аурыс банкқәа рыла акредит программа аҿиара. Аекономика аминистр иазгәеиҭеит, иааиуа ашықәсаз проектқәак афинанстә цхыраара шырҭаху. Иаарласны Аԥсны имҩаԥысраны иҟоуп аконсалтингтә хеилак ахаҭарнакцәа злахәхо аиԥш зеиԥшу аиԥылара. Раԥхьаӡа акәны аԥсуа аспорт аҭоурых аҿы амаланыҟәа бзиабаҩ Денис Саманба Аԥснынтәи Москванӡа ималаныҟәала днаӡеит. Уи амҩа дықәын уахи-ҽни фымш. Џьара-џьара дааҭгылон иԥсы неиҭаикырц азы. Денис ицын ҩыџьа иҩызцәа, урҭ машьынала ишьҭан. Москванӡа маланыҟәала инеира иасыз ауадаҩрақәеи аихьӡарақәеи ртәы дазааҭгылеит аҩаша аҽны аинформациатә маҵзура «Спутник» аҿы имҩаԥигаз апресс-конференциаҿы. Аҟәа инаркны Москванӡа 2500 километр инарзынаԥшуа ибжьоуп. Уи зегьы маланыҟәала анысра Денис иазиӡбеит. Уи алагьы Аԥсны амаланыҟәатә спорт хкы аларҵәара хықәкыс ишьҭихит. Шықәсыбжак инарзынаԥшуа аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥигон. Анаҩс дазааит ас еиԥш ихароу амҩа анысра илшап ҳәа, уи алагьы имоу ачҳара ааирԥшып ҳәа. Денис Аҟәа инаркны Москва днеиаанӡа аинформациатә маҵзура «Спутник» аусзуҩцәа ҭелла рыҽимаданы аинформациа еилыркаауан, анаҩс ауаажәларра ирыладырҵәон. Акибеи апсориази реиԥш иҟоу ачымазарақәа макьаназы хәышәтәышьа змам рҟынтәи ахәшә аԥшааразы Аԥсны анаукақәа ракадемиа иатәу аексперименталтә патологиеи атерапиеи ринститут аҿы аԥышәарақәа ирыцҵоуп. Уи азы Аԥсныҟа иаагоуп 94 макака. Аԥышәарақәа ԥықәсларада имҩаԥысуеит. Уажәнатә иуҳәар ауеит алҵшәа бзиа шыҟало, аха уи еиҳа ишьақәырӷәӷәаны алацәажәаразы ахәшә агәаҭара ауаа рҿынгьы имҩаԥгатәуп, рҳәоит аспециалистцәа. Раԥхьатәи апартиа 43 Иавантәи амакакақәа ааган февраль мза алагамҭазы, уи анаҩс иҟан даҽа ҩынтә иааргазгьы. Арҭ амакакақәа реиҳарак Виетнамынтәи иаагоуп, дара рырҿиара акәӡам хықәкыс иҟоу. Урҭ рылахәуп Аԥсни Урыстәылеи рексперименталтә институтқәа еицымҩаԥырго аԥышәарақәа. Урҭ мҩаԥнагоит афармацевттә еилахәыра «Биокарт». Уи ахаҭарнакцәа аиҳаран Аԥсны иҟоуп, арҭ аԥышәарақәа ирылахәуп, рымҩаԥысшьа гәарҭоит. Аҭҵаарақәа мҩаԥысуеит хетапкны. Ауаа рҿы ахәшә ҿыц ахархәара аиуаанӡа амаамынқәа рҿы аԥышәара иахрыжьуеит. Анаҩсоуп ахәшә ауаа рҿы агәаҭара ианалаго. Амаамынқәа инарҷыданы ари аинститут аҿы аԥышәарақәа мҩаԥыргоит акроликқәеи аҳәынаԥқәеи рҿгьы. Имҩаԥысраны иҟоу 15-тәи аиубилеитә фестиваль Хьыбла Герзмаа шәаалыԥхьоит аламҭалаз аинформациатә маҵзура «Спутник» аҿы аԥшьашаҽны имҩаԥган Хьыбла Герзмаа дызлахәыз ателемост. Уи аиҿкааҩцәа хықәкыс ирыман афестиваль амаӡақәа зегьы ракәымзаргьы ахәҭак аартра. Уи иалахәын акультура аминистр Ельвира Арсалиа, уи лхаҭыԥуаҩ Баҭал Кобахьиа, аурыс адраматә театр аиҳабы Ираклиа Хынҭба. Аԥсуа культура аԥсҭазаараҿы традициак иаҩызахеит есԥхынра Хьыбла Герзмаа еиҿылкаауа афестиваль. Есааира уи аҳәаақәа рыҽдырҭбаауеит. Хьыбла Герзмаа шәаалыԥхьоит афестиваль рхы аладырхәуеит хыԥхьаӡара рацәала ҳтәыла ауааԥсыра, уи зегьы аинтерес аман имҩаԥысуеит. Сынтәатәи аиубилеитә фестиваль акәзар, ахәаԥшцәа ирзыԥшу рацәоуп. Хьыбла Герзмаа шәаалыԥхьоит 15-тәи аиубилеитә фестиваль мҩаԥысраны иҟоуп август мзазы Диоскуриа аԥшаҳәа аҭоурых-культуратә ҳәырԥсарра Аҟәатәи абааш аҿы. Ари аиубилеитә фестиваль мҩаԥысуеит ҩымш. Актәи амш азы Хьыбла Герзмаа раԥхьаӡа акәны лыуаажәлар идлырбараны дыҟоуп аоператә қәыргыламҭа «Медеиа». Аҩбатәи амш азы акәзар, афестиваль аҭааҩцәа лыршанхоит опера, аџьаз, блиуз ахырхарҭақәа рыла. Ателемост иалахәыз зегьы ирыман алшара Хьыбла лҩызцәеи лареи азҵаарақәа рыҭара. 130 шықәса ҵит аԥсуа драматургиа ашьаҭаркҩы, ашәҟәыҩҩы Самсон Ҷанба диижьҭеи. Ари арыцхә инамадан Дырмит Гәлиа иҩны амузеи аҿы ииуль 14 рзы еиҿкаан ашәҟәыҩҩцәеи актиорцәеи аҵарауааи излахәыз астолгьежь. Уи аҟны ирзааҭгылан Самсон Ҷанба илагала аԥсуа сахьаркыратә литератураҿы, амилаҭтә театр ашьақәыргылараҿы, иара убас иуаажәларратә усура. Астолгьежь аҿы иазааҭгылан Самсон Ҷанба аԥсуа театр ашьақәыргылараҿы илагалеи агәалашәарақәеи. Ҷыдала ааԥхьара лыман ашәҟәыҩҩы иаҳәшьа лыԥҳа Лидиа Чкадуа. Еизаз идырбан авидеонҵамҭа Баграт Шьынқәба Самсон Ҷанба изикхьаз ацәаҳәақәа дахьрыԥхьо. Самсон Ҷанба аԥсуа ҳмилаҭтә ҟазараҿы акыр зылшаз, еицырдыруа аҵарауаа аԥхьагылаҩцәа дырхыԥхьаӡалоуп. 2009 шықәса рзы Амилаҭтә банк иҭнажьит араӡынтә ԥсар Самсон Ҷанба ихаҿсахьа зну. Ииуль 15 рзы 13 шықәса ахыҵит Аԥсны раԥхьатәи амобилтә еимадара Аҟәафон. Март мза 2003 шықәса рзы Аҟәафон ашәҟәы иҭагалан раԥхьаӡатәи амилаҭтә мобилтә оператор аҳасабала. Хымз рынаҩс, ииуль 15 2013 шықәса рзы Аҟәафон абонентцәа рымаҵ аура иалагоит мҽхакы ҭбаала. Арҭ ашықәсқәа рыҩныҵҟа аилахәыра аҽарҭбааит, аусура акәзар, ҳаамҭа иақәшәо аҩаӡарахь иханагалеит. Аҟәафон рылахәуп ҳтәылаҿы имҩаԥысуа апроцессқәа зегьы. Аԥсны раԥхьатәи амобилтә еимадара адгылара рынаҭоит агәыҳалалратә акциақәа, иҿнакаауеит еиуеиԥшым аспорт еицлабрақәа, иазгәарҭоит аныҳәатә рыцхәқәа. Абасала ишьақәгылан ари амчыбжьазтәи ахҭысқәа. Уажәшьҭа иаамҭоуп иалаҳкааз атема алацәажәара. Ҳдырраҭарахь даҽазныкгьы иааԥхьара ахәҭаны иҳаԥхьаӡеит Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр Адгәыр Какоба. Ҳара иҳаӡбеит еихаҳшьааларц ииасыз аҵара шықәс алҵшәақәа. Еиҳараӡакгьы ҳазҵаарц ҳҭахуп Урыстәыла иреиҳау аҵараиурҭақәа рахь лимитла иҭало абитуриентцәа реихьӡарақәа. Убри инаҷыданы ҳрылацәажәоит иааиуа аҵара шықәс ҿыц аҽазыҟаҵара иазку азҵаатәқәагьы. Адгәыр Пата-иԥа, бзиала шәаабеит ҳдырраҭарахь. Бзиа жәбаат, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа. Ҳаицәажәарахь ҳаиасаанӡа исҭахын Ирина Рышԥҳа ланҵамҭа ҳаицахәаԥшырц. Ҳахәаԥшып. Аԥсны 159 школ аус руеит, ахәыҷбаҳчақәа 35, ашколқәа рҿы ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара 26 611 рҟынӡа инаӡоит, ахәыҷбаҳчақәа рҿы 4345. Сынтәа ашкол иалгеит 1800-ҩык ахәыҷқәа. Ҿыц иалагалоу аԥсуа бызшәеи алитературеи рзы аԥышәара ибзиаӡаны ирҭиит 1551-ҩык аҵаҩцәа. Иазгәаҭатәуп 700-к рҟынӡа еиуеиԥшым амаҭәарқәа рыла ахәшьара бааԥсы шроуз. Класск аҿы иаанхазгьы рхыԥхьаӡара маҷым. Аҟәа ақалақь ада егьырҭ ашколқәа зегьы рҟны акадртә зҵаара ҵарны иқәгылоуп. Зегь реиҳа арҵаҩцәа азхаӡом аԥсуа бызшәеи алитературеи, аматематикеи, аҭоурыхи, аинформатикеи, аиҵбыратә классқәа рырҵаҩцәеи рпредметқәа рыла. Ари амчыбжь азы имҩаԥысит аԥыза-министр Артур Амқәабеи аҵарадырреи анаукеи рминистр Адгәыр Какобеи русуратә еиԥылара. Аиԥылара азкын атәыла аҵараиурҭақәа жәпакы рҭагылазаашьа аиӷьтәра, иара убас инеизакны иааиуа аҵара шықәс ҿыц аҽазыҟаҵара иазку азҵаатәқәа рылацәажәара. Раԥхьа иргылан аҵарадырреи анаукеи рминистр иазгәеиҭеит ақалақь актәи абжьаратә школ аҿы ахаҿра арԥшӡаратә усқәа мҩаԥгамзар ада ԥсыхәа шыҟам. Иара убас аминистр иазгәеиҭеит абжьаратә ҵараиурҭа цыԥхьаӡа аԥсуа сектор иаҵанакуа ҩба-ҩба гәыԥ аԥҵазарц шахәҭоу, аԥсуа школқәа ирҭало ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара ашьҭыҵра инамадан. Аилацәажәараҿы иара убас иазгәаҭан 50% рҿынӡа аҵараиурҭақәеи ахәыҷбаҳчақәеи арҽеиратә усурақәа шырҭаху. Ари ахыԥхьаӡараҿы иҟоуп ашкол-интернатқәагьы. Аԥсуа школқәа иахьа ақалақь аҩнуҵҟа иҳамоу ҳаԥсуа школқәа ԥшьба рхыԥхьаӡара ҳазхаӡом. Аԥсуа школқәа рахь инеиуа ахәыҷқәа ирацәаҩуп. Ибзиами? Ҩ-сменак ибзиоуп, аха ҩ-сменак ахьыҟоу ыҟоуп ҩ-школк рыҟны, аха уигьы иара аҵаратә процесс иаԥырхагоуп. Ахәыҷқәа иаҳа иахьысҳаны аҵара рҵо иалагоит аҩбатәи асмена аҟны иҟоу. Убри азыҳәан аԥхьаӡа иргыланы абри ҳаԥсуа школ Баграт Шьынқәба ихьӡ зху аремонт ҟаҵаны аҵара шықәс ҿыц азыҳәан аҭагылазаашьа иаҳзеиӷьымтәыр ахәыҷқәа ахьаҳго ҳауӡом. Уажәазын ус, нас, ацхыраарак наҭаны, абас ибжьысыз ауадақәа ҟаҵаны, нас актовый зал ҳәа ирымоуп аспортзали, аԥенџьырқәа рыԥсахра ада уаҳа акгьы саҳәаӡом. Амала 17 шықәса инаркны аплан анышьақәҳаргыло акапиталтә ремонт иалаҳамҵар ҟалаӡом. Насгьы иаҳҭахуп даҽа ԥсыуа школк акы иадамхаргьы еиҭа ақалақь аҟны аҟаҵара. Аԥыза-министр Артур Амқәаб иазгәеиҭеит аҵара иазку азҵаатәқәа атәылаҿ аиҳабыра хшыҩзышьҭра ӷәӷәа шрырҭо. Есышықәса рхыԥхьаӡара иазҳауеит изыцхыраауа аҵараиурҭақәеи ахәыҷбаҳчақәеи. Аԥыза-министр иажәақәа рыла, ари аилацәажәараҿы иззааҭгылаз азҵаатәқәа зегьы иаарласны рыӡбара нап аркхоит. Ашколқәа акапитальный ремонтқәа ахьырҭаху, уи ҳара ҵыԥхгьы иҟаҳҵон, сынтәагьы иҟаҳҵон, иахьагьы шаҟа школ ҳаргылоу шәымдыруеи зегьы, еицаамдыруеи ашколқәа, ахәыҷбаҳчақәа. Имаҷӡам иҳаргылоу. Уи иацаҳҵо. Хә-секторк рҭыԥ ҳҭахуп, иаҳҳасабуеит. Адгәыр Пата-иԥа, ихыркәшоуп ҳтәыла абжьаратә ҵараиурҭақәа зегьы рҿы аԥышәарақәа, ихыркәшоуп иара убас аушьҭымҭацәа рыхәылԥазқәа. Иаамҭоуп еихаҳшьааларц, ҳалшоит иҳаҩсыз аҵара шықәс. Изеиԥшроузеи урҭ рылҵшәақәа? Ааигәа шәареи ҳареи ҳаиқәшәараҿын ҳалацәажәон уи аҩыза аинформациа, аха усҟан инықәырԥшшәа иаҳҳәоз ауп, избан акәзар, аԥышәарақәа хыркәшаӡамызт. Иахьа шьҭа иаҳҳәар ҳалшоит, иагьрыдысныҳәалоит зԥышәарақәа қәҿиарала ихзыркәшаз зегьы. Ҳара сынтәа ашкол аушьҭымҭацәа рхыԥхьаӡара, иоуҳажьуаз рхыԥхьаӡара 1810-ҩык ыҟоуп, иара убас 30-ҩык инарзынаԥшуа екстерны ҳәа иалгаз, нас уаанӡа ашкол иалгахьаз, аха аттестат шьҭызымхыцыз, убарҭгьы алаҵаны, 1840-ҩык инарзынаԥшуа иҟоуп. Урҭ рхыԥхьаӡара аҟны иаҳҳәон ҳара, ишәгәалашәоит, 10-ҩык хьтәы медалла алгара азыҳәан акандидатцәа ыҟоуп, аӡәы араӡынтә медалла ҳәа, убарҭгьы қәҿиарала рыхәшьарақәа шьақәдырӷәӷәеит, ибзиаӡаны ихдыркәшеит, иалгеит. Иара убас, 40-ҩык инарзынаԥшуа 38-ҩык ыҟоуп, иаҳа ииашаны иуҳәозар, ибзиаӡаны хәба-хәба ҳәа ашкол аҟны аԥышәарақәа зегьы азҭаз. Иара убас сынтәа нас аколлеџьқәа рҟынгьы аушьҭымҭацәа ҳаман, урҭ рхыԥхьаӡара 391-ҩык ыҟан, урҭ рҟынтәи 12-ҩык адиплом ҟаԥшьала ибзиаӡаны рҵарақәа хдыркәшеит, уажәшьҭа нас дасу зегьы иалырхыз азанааҭқәа рыла џьоукы аҭалара аҽазыҟаҵара иаҿуп, иҟоуп, Урыстәылатәи аҵараиурҭақәа рахь иахырԥхьаӡалахьоугьы, убас зегьы нас дасу дара рымҩа ианылеит. Иҭабуп. Уажәааигәа имҩаԥысит аԥыза-министр Артур Амқәаби шәареи аусуратә ҟазшьа змаз шәеиԥылара. Шықәсқәак раԥхьа ахәыҷбаҳчақәеи абжьаратә ашколқәеи алицеи-интернатқәеи уахь иналаҵаны аремонт рзуны иаартын. Ара анҵамҭаҿы излаҳбаз ала, ахаҿарԥшӡаратә усқәа рҭахуп, ирзымҩаԥгатәуп ҩаԥхьа. Аҵара шықәс аҟынӡа инхаз аамҭа иалагӡаны шәзыхьӡарыма аҵараиурҭақәа рҿы иахәҭоу аусқәа рымҩаԥгара? Ҳара, нас, Аԥсны аԥыза-министри сареи ирлас-ырласынгьы ҳаиқәшәалоит, аҵыхәтәантәи ҳаиқәшәарагьы зызкыз, нас, ҳҵаратә система аҟны иӡбамзар, иаарласынгьы иӡбамзар, ԥсыхәа змам азҵаарақәа роуп. Урҭ иара ҳакласстә ҳашколқәа рхыбрақәа ирымоу апроблемақәа рыӡбара ауп еиҳараӡак. Абыржәы ҳазлацәажәоз лымкаала ҩба-хԥа школ роуп. Егьырҭ рхыԥхьаӡарагь 50 инареиҳауп, аха уи азҵаарақәа рдыруеит. Абыржәы ааигәа нас ара амш цәгьақәа иҟаз ирыхҟьаны ҿыц аԥхасҭа зуқәаз ашколқәа ҟалеит. Убри аҭагылазаашьа ирласны аӡбара зҭаху ауп. Ҳаиқәшәара аҟынгьы ажәа сиҭеит ацхыраара шҳаиҭо. Шәақәдыргәыӷит. Ҳақәдыргәыӷит, аха нас еилаҳкаауеит ҳара иахьа аҵара асистема аҟны иҳамоу апроблемақәа зегьы иаарласны рыӡбара аҳәынҭқарра ишзалымшо, аха иҟоуп раԥхьаӡа иҟаҵатәу хәыҷык иаҳа изычҳауа ҳәа, убри аҟнытә абри ԥсыхәа змам ирласӡаны сынтәа аҵара шықәс ҿыц ҳҭалаанӡа иҟаҵатәу аусқәа ҳрылацәажәон. Урҭ рхыԥхьаӡара иагьмаҷӡам. Аха дара арҵаҩцәагьы, ашкол анапхгарагьы аӡәгьы ихы деигӡаӡом, ашәыгагьы кны рхала аус руеит, ирылшо зегьы ҟарҵоит, иахәҭоу ала афинанстә цхыраара ҳара иҳазрыҭар. Убри сақәгәыӷуеит, аҳәынҭқарра иалдыршап ҳәан, мамзар аҵара шықәс ҳанҭало ҳапроблемақәа рацәахоит, уи ахәыҷқәа аҵаҩцәа ирнымԥшыр ауӡом нас. Уи ари араионқәа зегьы рҿы ума шәызлацәажәоз, мамзаргьы ара Аҟәатәи абжьаратә школқәа ракәу? Араионқәа рҿы дара араионтә ҵара ҟәшақәа аусура иаҿуп уахь иахәҭоу ала. Ҳара ҳазлацәажәоз лымкаала аҵара аминистрра аҩнуҵҟа иҟоу ауп, уи Аҟәатәи алицеи-интернат, ҳаԥсуа лицеи-интернат, уаҟагьы ушьҭа ахархәара узамҭо ибааз рацәоуп, иԥхасҭахаз рацәоуп, убри ирласны иҟаҳамҵар, ахәыҷқәа сентиабр азыҳәан рышьҭаларҭақәа иаҳзеиқәмыршәо аҭагылазаашьа ҳаур ҳәа ҳшәоит. Ауаа 200-ҩык инарзынаԥшуа ахәыҷқәа аҵара рҵоит, реиҳаракгьы, ишыжәдыруа еиԥш, ҳаибашьра зхы ақәызҵаз рҭаацәара аҟынтәи ауп, ахәыҷы рацәа змоу рхәыҷқәа роуп, убри аҟнытә урҭ насгьы уахынла уа иаанкылоит азыҳәан аҭагылазаашьа рзаԥаҳамҵар рҵара еиԥҟьоит. Егьи актәи ашкол Баграт Шьынқәба ихьӡ зху, ижәдыруеит, 2017-тәи ашықәс ҳазҭало азы Баграт Шьынқәба ишәышықәса ахыҵра иашықәсуп. Ихьӡ зху ашкол адәахьала, нас, ус хар амамкәа уахьынагәыдыԥшыло иҟоуп, аха аҩнуҵҟа даараӡа ацхыраара зҭаху игәыгәҭажьу школуп. Ари ҳаԥсуа школ ауп, ҳаԥсуа хәыҷқәа аҵара ахьырҵо ауп. Ҳара, нас, иреиӷьӡоу аҭагылазаашьақәа ирласны аҟаҵара шзамуа ҳдыруеит, аха убра иҟоуп убас аҭагылазаашьа, абри афымца еихшарҭатә ҭыԥқәа ахьыҟоу аӡаҵаланы, ҵаҟантәи аӡаҵаланы, ушьҭа амашәыр ҟанаҵартә абас аҭагылазаашьа ҟалахьеит. Ари ҳара ахәыҷқәа ргәабзиара азы ҳахӡыӡаауазароуп, убри азҵаара аԥхьаӡа иргыланы иаҳмыӡбар алшаӡом. Нас хыхь иара ахыб аҟынтәигьы икылсыз ақәа ҿыц ишьақәҳаргылахьаз аклассқәак бжьнахит, убригьы ирласны напы адкылатәуп, ирласны иҟаҳҵароуп. Абарҭ азҵаарақәа, нас иҵегьы араионтә школқәагьы рызҵаарақәа акыр ҳалацәажәон. Афинанс аганахьала ҳахәаԥшуазар, ирацәоума иақәхарџьхо? Афинанс аганахьала иуҳәозар, иахьа нас Урыстәылатәи ацхыраарала ишьақәыргылоу ашколқәа реиԥш иҟаҳҵоит ҳәа уалагар, шәара шәазхәыц, 50 школ убас еиԥш аҟаҵара азыҳәан даараӡа аԥара рацәаны иагоит. Аха иахьа уи изы аҭагылазаашьа ҳзаԥымҵозаргьы, умшәа-умырҳа, ахыбраҟны аӡын иԥханы, ахәыҷқәа ахьҭа иамкуа, рҵаратә процесс еиԥымҟьакәан иҟаҳҵарц азыҳәаны, уи азгьы имаҷымкәан ахарџь аҭаххоит, аха уа ҳамеигӡароуп, иҳамоу зегьы аԥхьаӡа иргыланы иара иахнаҳҵароуп. Абраҟа сара исҳәар сҭахуп, ари нас абиуџьет иаҳзалаҵаӡом, избан акәзар, абыржәы амш бааԥс ибыжьнахыз еиԥш иҟоу уи заанаҵ иуздырӡом, абас иҟалар ауеит ҳәа, убри аҟнытә абиуџьет ианалам, харџь анахҭынҵатәу аԥшаарагьы уадаҩуп аҳәынҭқарра азыҳәан, ана џьара аекономик ҟаҵаны, ҽаџьара економик ҟаҵаны, абас ауп ацхыраара шҳарҭо, аха са сгәы иаанагоит, ушьҭа 17-тәи ашықәс азыҳәан абиуџьет анышьақәҳаргыло, хымԥада уахь иалаҳамҵар ҟалаӡом абри иаҭаху ахарџьқәа зегьы. Иахәҭоу аҟынӡа ацхыраара ҟамларгьы, нас, аиҳарак ҳапроблемақәа ҳаӡбартә еиԥш, убас аҭагылазаашьа аԥаҳҵароуп. Урыстәылатәи иреиҳау аҵараиурҭақәа рҭаларазы Аԥсны иазоурыжьуа алимитқәа рыла аԥышәарақәа рыҭира шԥамҩаԥыси, насгьы иҳазхарҭәаама сынтәа иаҳзоужьыз алимитқәа? Урыстәылатәи аҳәынҭқарра Аԥсны азыҳәан иазоунажьит 202 аквотақәа. Уи акырынтәгьы ҳалацәажәахьеит, урҭ рхыԥхьаӡараҿы ҳара иаҳҭахқәо, иаҳа занааҭқәа иаҳҭахқәо ыҟамызт, аха, ну, ишакәхалакгьы, 202 аҭыԥ ахьазоужьыз, сынтәа инагӡан 172-ҩык ахәыҷқәа еиуеиԥшым азанааҭқәа рыла уи аквотақәа рхы иадырхәеит, ирыдыркылеит. Уаҟа иҟоуп абакалавр, аспециалитет ахырхарҭақәа рыла иара убас амагистратура ахь, амала ҳара аҳәара заҳҭаз, иаҳҳәап, аспирантура аганахьала еиуеиԥшым азанааҭқәа рыла аҳәара иҟаҳҵаз акгьы адгылара маиоуӡеит, аспирантура азыҳәан иаҳмоуӡеит, аха 20 ҭыԥ амагистратура азыҳәан еиуеиԥшым азанааҭқәа рзы иахыԥхьаӡало аԥсуаа хәыҷқәа ыҟоуп, зынӡа 170-ҩык. Ҳара, нас, иҟаҳҵаз, усҟан ҳара иаҳҭахыз азанааҭқәа иаҳарбақәаз рыла иахьыҟамыз иахҟьаны, зны-зынла иҟалон хазы ҷыдала ҳанаҳәоз, убырҭ ҳазҳәаз аҭыԥқәа рылагьы 18-ҩык, иара иҳамаз аквота инаҷыданы, 18-ҩык дара ирҭахыз азанааҭқәа рыла иақәшәеит. Убраҟа вот 20-ҩык рҟынӡа амедицинахь иҭалақәоз рхыԥхьаӡарагь ыҟоуп абри ҳара хазы ҳазҳәақәаз, иара убас еиуеиԥшым. Иҟоуп абра нас ҳхы иаҳзамырхәаз, иаҳҳәап, аӷба ргыларатә занааҭ, иаҳҳәап, аӡиас аҟны аӷба иадҳәало, абас еиԥш, нас ҳара иаҳзааигәам, аиадратә физикоума, аиадратә енергетикоума, абас ҳара иаҳҭахқәам. Насгьы ҳара Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны излазыҟарҵо азанааҭқәа, вот, абиологиатә ҭҵаарадыррақәа ҳәа иҳаман уахь, ҩ-ҭыԥк ыҟан, аҩ-ҭыԥкгьы шҭацәыз иаанхеит, абаҩрҵәыра азанааҭ ала, аҭоурых азанааҭ ала, ҳара Аԥсны, ну, абригь иаҳнарбеит, ҳара иазыҟаҳҵо азанааҭ ала Урыстәылаҟа аҭалара еиҳа нас абас еиԥш иҟоу абри арҵаҩы занааҭқәа рыла иҟоу азоужьра шаҭахым. Иара убрахьгьы иналаҵан исҳәар сҭахуп аекономика азыҳәангьы. Аԥсны аекономика азыҳәан ҳаԥсуа университет аҟны аҟара иаҳа еилкааны, еиӷьны иахьазыҟарҵо даҽа ҳәынҭқаррак абаҟоу? Убри азыҳәан, нас, уи ҳалацәажәахьеит акынтә ааигәа Урыстәыла аҵареи аҭҵаарадырреи аминистр ихаҭыԥуаҩ Климов Александр Алексеи-иԥа даныҟазгьы, аԥсуа университет аҟны аректор, ҳара зегьы ҳаидтәаланы ҳалацәажәеит, иаргьы даара дақәшаҳаҭуп убри аҩыза азнеишьа, нас Аԥсны иаҭаху азанааҭқәа рыла аквотақәа азоужьра. Хәшьарас иашәҭарц ишәылшои абитуриентцәа, Урыстәылатәи аҵараиурҭақәа ирҭалоз роуп сызҿу, иаадырԥшыз адырра? Шәара, хымԥада, урҭ шәрылахәын. Ҳара иаадыруеит Урыстәылатәи иреиҳау аҵараиурҭақәа рҿы аҵара апрограмма зынӡа ишымариам. Иҟоуп убас еиԥш ахҭысқәа рҵара аҵыхәтәанынӡа ихыркәшамкәа ианыхынҳәуа. Абри азы шәгәаанагара, алимитқәагьы бжьаӡуеит. Ҵыԥх 130-ҩык инареиҳаны Урыстәылатәи еиуеиԥшым аҵараиурҭақәа ирҭалеит, сынтәа ишысҳәаз еиԥш, 170-ҩык ыҟоуп. Ара маҷк рхыԥхьаӡара иацуп. Иазгәасҭарц исҭаху, ҵыԥх аасҭа еиӷьны сынтәа рҽазыҟарҵеит ҳәа ҳҳәартә убыс иаҳбеит. Уи рыхәшьарақәа рыла, нас дара иалырхыз рзанааҭ азнеишьа алагьы, сгәы иаанагоит, иара адкыларатә ԥышәарақәагьы ишрыхәҭоу еиԥшын. Ус абас инҭаҩны рыхьӡи рыжәлеи анҵаны шәҭоуп ҳәа раҳәара ала ишызҭамло ауаа ианеилыркаалак, рҽазыҟарымҵар ҟалаӡом. Убри аганахьала исҳәар сҭахуп аҽазыҟаҵара иаҳа ишеиӷьыз. Иара аԥсуа бызшәа азыҳәангьы ирҭиуаз аԥышәарақәа рҿы рдыррақәа ицәгьамкәан иаадырԥшит. Уи иара уахь Урыстәыла иҭалақәоз рхала ракәым, егьырҭ, нас ара ҳаԥсуа университет иҭало абитуриентцәа рзыҳәангьы исҳәар сылшоит. Ԥасатәи ҳаиҿцәажәараан ҳазааҭгылеит азеиԥшнхарҭақәа рызҵаара. Ҷыдала арантә аҵара инеиуа азеиԥшнхарҭаҿы аҭыԥ анырмоуа афактқәагь ҳрылацәажәеит. Изныкымкәа ари азҵаара зышьҭаҳхуа убриоуп, ирацәаҩуп ари аҩыза иақәшәахьоу. Ҳара ҳдырраҭара ашьҭахь ирацәаҩуп саргьы исыдҵаалаз, шәаргьы ишәыдҵаалозар акәхап, ҳәарада. Хымԥада, ҳаԥхьаҟагьы ари аҩыза ахҭысқәа аҭыԥ роуазар акәхап. Иахышәҳауеи абри аҩыза аҭагылазаашьа, аҭаацәа ируалума азеиԥшнхарҭа ахә ахшәаара? Абри аҩыза азҵаара анырзцәырҵуа изыдҵаалода? Араҟа усҟангьы ҳҳәеит, ииашаны иазгәашәҭеит, апроблемақәа цәырҵуеит еиуеиԥшым хырхарҭақәа рыла, иара убас ишышәҳәаз еиԥш, азеиԥшнхарҭа азыҳәангьы. Аха абраҟа, нас, иара иреиҳау ҵараиурҭак аҩнуҵҟа ицәырҵқәоу проблемақәак ирыдҳәаламзар, уи ус амассатә ҟазшьа аманы иҟаӡам. Амала усҟангьы исҳәеит, еиҭахгьы исҳәоит, аӡбара азыҳәан ҳара есымшагьы ҳазыхиоуп Урыстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ ицхыраара намаданы. Араҟа иара нас уи Урыстәылатәи аҵара аминистрра иара ишьақәнаргылаз аԥҟаррақәа шыҟоу ала, анхарҭа ҭыԥ ахәаԥса рымшәароуп. Астудентцәагьы, аҭаацәагьы аӡәгьы ирымшәароуп. Уи зегьы иара рҵара ахәԥсагьы, рынхарҭа ахәԥсагьы, уимоу, имаҷымкәан иаҳараку астипендиақәа ахьрырҭо иреиҳау аҵараиурҭақәагьы ыҟоуп. Убри аҟнытә, уи ус аҭаацәа рзыҳәан ипроблеман иҟамлароуп. Ианыҟалалакгьы, нас уи еиҭахгьы исҳәахуеит, иара иреиҳау ҵараиурҭак, иара аҩнуҵҟа имҩаԥысуа хҭысқәак ирыдҳәаланы иҟалар алшоит, убарҭгьы рыӡбара ҳазхиоуп. Сынтәа раԥхьаӡа акәын аԥшьбатәи акласс инаркны аԥсуа бызшәеи алитературеи рзы иалагалаз аԥышәарақәа рылҵшәа иахышәҳәарц ишәылшои? Сынтәа аԥышәарақәа аԥсуа бызшәа азыҳәан изҭиуаз аԥшьбатәи акласс инаркны, убарҭ рхыԥхьаӡара зынӡа 1551-ҩык ыҟан, хәба-хәба ҳәа изҭиз. Иҟоуп, нас, ԥшьба ҳәа изҭизгьы рхыԥхьаӡара рацәаҩны. Ари зынӡа ҳаԥсуа школқәа рыҟны абри аԥсуа бызшәа зҭираны иҟаз аԥшьбатәи акласс инаркны убарҭ рхыԥхьаӡара 11 730-ҩык ахьыҟаз, абри, нас, 1551-ҩык ибзиаӡан ҳәа изҭиз 13% ҟанаҵоит. Ари, нас, ишыжәбо, иагьмаҷӡам. Насгьы раԥхьатәи лагалак аҳасабала, са сгәы иаанагоит, ибзиоу лҵшәоуп ҳәа. Иаҳҭахуп, нас, 50% еиҵамкәан зегьы ибзиаӡан ҳәа ирҭир, аха, нас, аҵара аҟны хәыҷык ихьысҳауа ҟалоит, хәыҷык иаҳа еиӷьны изҵо ҟалоит. Ҽааны иҵегьы рхыԥхьаӡара процентла еиҳахо, ибзиаӡан изҭиз ҳәа ззысҳәо рхыԥхьаӡара еиҳахо Анцәа иҟаиҵааит. Убарҭгьы ирыдысныҳәаларц сҭахуп, урҭ аҵара аминистрра аҟынтәи иҭабуп ҳәа разҳәо ашәҟәқәа зегьы рнапаҟны ироуеит сентиабр азыҳәаны рырҵаҩцәагьы. Абас аԥхьаҟагьы ирзеиӷьасшьоит ақәҿиарақәа. Адгәыр Пата-иԥа, шәара аҵаратә процесс аиӷьтәразы агәаҭарақәа мҩаԥыжәгалома? Хымԥада, аҵаратә процесс уацклаԥшыр, агәаҭарақәа мҩаԥумгалар, уахылаԥшыр, иаҳа-иаҳа илаҟәуа иалагоит. Ҳара уажәы ҩышықәсоуп, нас, ирлас-ырласны ашколқәа рахь агәаҭаҩцәа ҳашьҭуеижьҭеи, иара аамҭа ансымоу сара схаҭагьы ирлас-ырласны ашколқәа сырҭаалоит. Сынтәа ҵыԥхгьы имҩаԥаагеит, сынтәагьы абри аҵаҩцәа аушьҭымҭацәа, ажәбатәи аклассгьы 11-тәи аклассгьы русумҭақәа експертиза аҟаҵара. Ҵыԥх иҟаҳҵаз експертиза аҳасабра азыҳәан, нас егьи ахыҭҳәаа аҩра азыҳәаны, аԥсуа бызшәеи аурыс бызшәеи, убри аҳасабра азыҳәан имҩаԥаагоз ҵыԥхтәи аусумҭақәа иаҳдырбеит, ахәшьара еизырҳаны иқәзыргылоз арҵаҩцәа рхыԥхьаӡара шырацәаҩыз. Балк инаркны хбалк рҟынӡагьы, хбалк шьҭа шәара шәазхәыц, ҩба зықәнагаз хәба анирҭо, хбалк иацҵаны инықәгылаз. Сынтәа раион цыԥхьаӡа ҩба-ҩба школ рҟынтәи аусумҭақәа зегьы еизаагеит, зынӡа 3588 усумҭа еизганы аекспертиза ахьыҟаҳҵаз иаҳнарбеит раионқәак рҟын, иаҳҳәап, инаҵшьынгьы, салаҽхәангьы исҳәар сылшоит, иаҳҳәап, Гагра раион, Гәдоуҭа раион, Тҟәарчал, иаҳԥылақәоит, нас, ахәшьара иахьацу балк рҟынӡа, аха уи ус амассатә ҟазшьа аманы иҟаӡам, акы, ҩба усумҭа, аха иҟоуп, даараӡа сгәы снархьноуп ишысҳәо, аха, иаҳҳәап, Гәылрыԥшь араион еиԥш иҟоу, Аҟәа ақалақь аҿын, актәи ашкол уи аҵара аминистр иаҵанакуеит иара убас, еиҭа акык-ҩбак ашколқәа рыҟны ҩбалк рҟынӡа ахәшьарақәа еизырҳаны иахьықәдыргылаз. Абра Гәылрыԥшь араион аҟны хаҭала сара сызлатәаз аԥышәарақәак рыҟны иаҳнарбеит даараӡа аилагарақәа шыҟаз, нас иара уи русура анализ аназаҳауа ашьҭахь, убас еиԥшгьы иҳадаҳкылеит ашкол адиректор лхы лақәиҭтәра. Избан акәзар, даараӡа игәыгәҭажьын аҵара ахылаԥшра, иагыз рацәаӡан, уаҟа, иаҳҳәап, 13 усумҭа ахьыҟаз, 10-усумҭак, ҩ-балк рҟынӡа ахәшьарақәа еиҳаны иахьырзықәыргылаз ыҟан. Уи адагьы аилагарақәа рацәаны иҟан азыҳәан, уи абра Гәылрыԥшь араион Кац иқыҭатәи ашкол анапхгара ауп. Макьана иара ашкол адиректор лхы дақәиҭтәуп, аха анаҩсан иара егьырҭ аҵара усура иахылаԥшуа роума, иҵегьы гәыбӷан зыҭатәқәоу ҟалоит. Ҳара абарҭ агәаҭарақәа иҳамаз рыла иаҳбеит гәык-ԥсыкала аус зуа арҵаҩцәагьы рхыԥхьаӡара шырацәоу. Убарҭ иҭабуп идуӡӡан рџьабаа азыҳәан ҳәа расҳәар сҭахуп. Иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп абраҟа, нас, 3588 усумҭак ари аекспертиза аныҟауҵо даараӡа ибзианы уацклаԥшыроуп, избан акәзар, дара рколлегацәа идыриашаз аусумҭа ауп. Абра гхак мцарц азыҳәан ииашаны иахәаԥшуан, аџьабаа акыр адызбалаз абри аҵара аминистр аҟны еиҿаҳкааз аексперттә комиссиа алахәылацәагьы идуӡӡан иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Еиҭа зусура иԥсыҽны иазнеиз, мамзаргьы зынӡа ахылаԥшра азымҭаз, урҭ рзыҳәангьы иҷыдоу аицәажәара аҵара шықәс ҳалагаанӡа иҳауеит. Иааиуа аҵара шықәс аҽазыҟаҵара нап ашәыркхьоума? Аиҭакрақәа ҳәа акралагалоума аҵара апроцесс ауп сызҿу? Мамзаргьы изаацәоума макьана уи алацәажәара? Ҳара, нас, уажәы мышқәак раԥхьа ихҳаркәшеит 2015-тәи, 2016-тәи аҵара шықәс, аха аԥхын ҩымз-хымз ԥсшьара мшуп ҳәа ҳтәаӡам. Иара ҳҵара, иаҳхысыз аҵара шықәс хҳаркәшаанӡагьы, иааиуа ҳаԥхьаҟатәи 16-тәи, 17-тәи аҵара шықәс азыҳәангьы аусура ҳалагахьан. Избан акәзар, иахьа, нас, ҳара зегь рыла ҳаиқәшәаны, ҳҵаратә процесс еиԥымҟьартә ицартә аҭагылазаашьа, даара сгәы иалан исҳәоит, аха иҳамаӡам. Аԥхьан исҳәаз апроблемагьы аԥхьа инаргыланы, ҳхыбрақәа ртәы, нас, абазатә ҭагылазаашьа аиӷьтәразы, аха еиҳагьы ихадароуп иара ҳҵаратә процесс, ҳлитература, ҳарҵагатә литература азҵаара, ҳметодикатә цхыраагӡақәа рызҵаара, иахьа рыхә шәаӡамкәан, аха иҭыжьны атипографиаҟны иаҳзышьҭоу ҳарҵага шәҟәқәа рхыԥхьаӡара маҷӡам, рыхә шәаӡам ҳәа зысҳәо аԥара ҳаманы ираҳамҭаӡеит ҳәа акәӡам. Иахьа иҳазхаӡом ашықәси ашықәси рыбжьара 5 миллионк, ари ушьҭа хәышықәса, фышықәса ҟаҵуеит, уаҳа еиҳамхоижьҭеи. 5 миллионк рыла еиҭаҭыжьтәу ашәҟәқәа роума, ҿыц иҟаҵатәқәоу роума, иахьа зегьы, иара убри аҭыжьра ахарџьгьы налаҵаны, ҩынтә-хынтә ахәқәа анеиҳаха аамҭа, уи ҳара иҳазхаӡом. 5 миллионк иахьа, сара исҳәар сылшоит, хышәҟәык, ԥшьышәҟәык еиҳаны иҭнажьӡом. Ҳара 20, 25 рҟынӡа уи аусугатә тетрадқәа роума, аметодикатә цхыраагӡақәа роума, иара ахрестоматиақәа роума, еиуеиԥшым ашәҟәқәа ахьыҭҳажьуа зынӡагьы иҳазхаӡом, иҳахәаӡом. Абыржәы ааигәа, нас, уи ҳамч ақәхеит, иҭҳажьит ахәыҷбаҳчақәа рыҟны ааӡаҩцәа рзыҳәан аметодикатә цхыраагӡақәа, еиуеиԥшым агәыԥқәа рҿы, аиҵбыратәи, абжьаратәи, егьи, нас, иоурышьҭуа агәыԥ азыҳәан. Убас аԥсуа бызшәеи алитературеи азыҳәаны аметодикатә цхыраагӡақәа, еиҭа абыржәы хә-тетрадк ахәыҷқәа, нас, иахьыҩуа, иахьҭырхуа, рыхы иадырхәо аусугатә тетрад ҳәа изҿу, убарҭгьы хәба атипографиахь иҳашьҭит. Са сгәы иаанагоит, араҟа ҳара иҳамаз амни 5 миллионк ушьҭа инҵәахьоу, уи ишаҳзымхаз еилкаауп, аҳәынҭқарра аганахьала иара апрезидент ифонд алоума, мамзаргьы аԥыза-министр ифонд аҟынтәи аума ацхыраара ҳарҭап ҳәа абас ҳгәыӷуеит, аиҳабыра ираҳҳәахьеит, ҳахаҵгылоит рҳәеит, Убри аҟнытә ҳаргьы нас сентиабр азыҳәаны рҵага шәҟәыла ҳмаџьанамкәан арҵаҩцәа иҟарҵаз агәаҳәарақәа, абри азы ашәҟәы ҳамазар ҳҭахуп, абри азы ҳҭахуп ҳәа, убарҭ ихаҳарҭәаар аҭагылазаашьа ҳамоуп. Иҟоуп макьанагьы иҟаҵатәу рацәаны, урҭ еиҳараӡак нас абри асахьақәа згу дара ашәҟәқәа еиқәшәоуп, аха сахьала еиқәыршәақәам ыҟоуп, уи даараӡа ахарџь зҭаху роуп азыҳәаны, иахьазыҳәан иҳалымшаӡац. Еиҭа ҳара нас ҿыцк аԥшьгарак аҳасабала иаҳхысыз аҵара шықәса азыҳәан иаԥсыуа ашколқәа рҟны аиагаратә ԥышәарақәа алаҳҵазар, уажә ҳазҭало аҵара шықәса азыҳәаны иаԥсыуам ашколқәа, урҭ аерманцәа рышколума, макьана қырҭшәала аҵара ахьырҵоума, зехьынџьара аурыс школқәа рҟынгьы аԥсуа бызшәа аԥшьбатәи акласс инаркны аабатәи аҟынӡа, нас 10-тәигьы налаҵаны, 10-тәи, 11-тәи усгьы уанӡагь ирҭиуан. Убарҭ алаҳгалоит еиҭа Аԥсны аҭоурых. Иахьа нас ҳара акырынтә аԥышәарақәа иаҳнарбахьеит, даараӡа иԥсыҽны ишырдыруа, ианалгогьы ахәыҷқәа. Ахәбатәи акласс аҟынтәи ауп Аԥсны аҭоурых аҵара ишалаго, аха уажәшьҭа шәҟәыла, рҵагатә шәҟәыла еиқәыршәоуп, убри аҟнытә иааиуа аҵара шықәса азыҳәангьы абри аԥсуа бызшәа шалаҳгалаз еиԥш Аԥсны аҭоурыхгьы алагалахоит. Амала, уи нас ахәбатәи акласс аҟынтәи аума, афбатәи аҟынтәи аума, макьана аҵара аминистр аколлегиа аҟны аиԥылара ҟаҳҵар ҳҭахуп, убраҟа ҳалацәажәоит. Шәнапы злаку аус аҿы ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиара дуқәа, иҭабуп ҳдырраҭара шәхы ахьалашәырхәыз. Иҭабуп, абзиара шәзыҟалааит шәаргьы. Акыр иаԥсоу ҳахәаԥшцәа, ҳара дсасны даҳҭан Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр Адгәыр Какоба. Иацаҳҵоит ҳдырраҭара. Ииуль 15 рзы 13 шықәса ахыҵит Аԥсны раԥхьатәи амобилтә еимадара Аҟәафон. 2003 шықәса рзы Аҟәафон ашәҟәы иҭагалан раԥхьаӡатәи амилаҭтә мобилтә оператор аҳасабала. Арҭ ашықәсқәа рыҩныҵҟа аилахәыра аҽарҭбааит, аусура акәзар, ҳаамҭа иақәшәо аҩаӡарахь иханагалеит. Аҟәафон рылахәуп ҳтәылаҿы имҩаԥысуа апроцессқәа зегьы. Аԥсны раԥхьатәи амобилтә еимадара адгылара рынаҭоит агәыҳалалратә акциақәа, еиҿнакаауеит еиуеиԥшым аспорттә еицлабрақәа, иазгәарҭоит аныҳәатә рыцхәқәа. 13-тәи амширазы Синоптәи аԥшаҳәа Моко аҿы Аҟәафон еиҿнакааит аԥхынтәи аныҳәа. Уи иалахәын ҳҭыхратә гәыԥгьы. Шәахәаԥш Асмаҭ Шьакаиаԥҳа ланҵамҭа. 21-тәи ашәышықәсазы ухаҿы иузаамгар ҟалап аицәажәареи аинтернет амаҵуреи рхархәара ада. Еиԥымкрада урҭ рхархәаразы аҭагылазаашьа аԥнаҵоит амобилтә еимадара. Иԥкым амобилтә тарифқәа, иҷыдоу зҳәаа ҭбаау аинтернет пакетқәа уҳәа ирацәоуп амобилтә еимадара ахархәаҩцәа ирыдыргало. 13 шықәса раԥхьа ҳтәылаҿы раԥхьаӡа акәны аусура иалагеит амобилтә еимадара Аҟәафон. Уи аахыс ҳтәыла ауааԥсыреи аҳәаанырцәынтәи иаауа аԥсшьаҩцәеи ирымоуп алшареи ари амобилтә еимадара ахархәаразы. Дарбанызаалак илшоит ихатә гәазыҳәара инақәыршәаны ишьашәалоу атариф алхра. Уи азы ари аимадара иамоуп хыԥхьаӡара рацәала еиуеиԥшым атарифтә планқәа. Ауааԥсыра иԥкым реимадаразы ахархәаҩцәа ирымоуп аҭагылазаашьа аицәажәара иазку атарифқәа ралхра. Лассы-лассы аинтернет зхы иазырхәо ауааԥсыра рзы иҟоуп иԥкым аинтернет азы атарифтә планқәа. Кыр шықәса ари аимадара Аҟәафон зхы иазырхәо ауааԥсыра ракәзар ирҳәоит, иалырхыз аимадара ргәы ишақәшәо. С первых дней, кстати, использую их связь и всегда была довольна, никогда не было никаких у них эксцессов таких, чтобы можно было предъявить. Иазгәаҭатәуп ари амобилтә еимадара ауааԥсыра реимадара адагьы агәыҳалалратә проектқәагьы рхы шаладырхәуа. Иара убас адгылара рырҭоит еиуеиԥшым асоциалтә программақәа. Урҭ иреиуоуп згәабзиара уашәшәыроу ахәыҷқәа аҳәаанырцә рыхәышәтәразы алшара рзаԥызтәу агәыҳалалратә фонд Ашана, ҳтәыла аматериалтә цхыраара зҭаху ауаа адгылара рызҭо аиҿкаара Акьараз уҳәа. Еиҿыркаауеит хыԥхьаӡара рацәала апроект ҿыцқәа. Есышықәса еиуеиԥшым акциақәа мҩаԥаҳгоит. Уи акциақәа иазкуп аспорт, уи акциақәа ирызкуп асоциалтә аԥсҭазаара, ирацәаӡаны иҟоуп акциақәа аилахәыра Аҟәафон имҩаԥнаго. Аԥсны раԥхьатәи амобилтә еимадара Аҟәафон сынтәа 13 шықәса ахыҵра азгәарҭеит амшын аԥшаҳәаҿы. Аныҳәа раԥхьатәи ахәҭак ацыркын ахәыҷқәа рзы агәалаҟазаара бзиа рзаԥҵара ала. Уи азы ааԥхьара рыман ақьачақьцәа. Ԥыҭҩык ахәыҷқәа рхы-рҿы ршәуан илахҿыху ашәыгақәа рыла. Егьырҭ ракәзар, изеиҿыркаауан ахәмаррақәа, идыркәашон, идыршәаҳәон. Аҟәафон аԥҵара амш аусзуҩцәа ирыдырныҳәаларц имҩахыҵит хыԥхьаӡара рацәала ҳтәыла ауааԥсыра реиԥш аԥсшьаҩцәагьы. Амобилтә еимадара Аҟәафон 13 шықәса ахыҵра рыдысныҳәалоит ари аимадара схы иасырхәахьеит, ибзиаӡаны аус ауеит. Иароуп раԥхьаӡа Аԥсны амобилтә еимадара алазгалаз, ирзеиӷьасшьоит аринахыс ақәҿиарақәа. Аныҳәа аҩбатәи ахәҭа хацыркын ашәаҳәаратә гәыԥ Каданс асценахь рааԥхьара ала. Анаҩс асценахь иааԥхьан ҳтәыла егьырҭ ашәаҳәара аҟазара знапы алаку аҿар. Аныҳәа аҽеиҩшамҭазы амобилтә еимадара ахаҭарнакцәа аихшьаала ҟарҵеит Аҟәафон 13 шықәса ахыҵра иазкыз аицлабра. Уи аҿы иалыркааит аконкурс аԥҟарақәа назыгӡаз рҟынтәи аԥхьахәтә ҭыԥқәа згаз, урҭ иранашьан аҳамҭақәа. Анаҩс асценахь ааԥхьара рыман ҷыдала ари аныҳәахь Урыстәылантә иааз ашәаҳәаҩцәа ргәыԥ. Дара еизаз дрылахҿыххеит ррепертуар аҟынтә иреиӷьу рашәақәа рыла, ауааԥсыра ракәзар, рхы-рҿы ианубаалон агәырӷьареи агәалаҟазаара бзиеи. Асмаҭ Чакаиа, Артур Каландиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Абри ала аинформациа-аналитикатә дырраҭара «Амчыбжь ахҭысқәа» хыркәшоуп, иҭабуп иҳахәаԥшуаз, абзиараз, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәаранӡа.